Ногай тилим, таза балдан таьтли тилим. Ногай тилим, ер юзинде данъклы тилим. 62 тамырымда кан ювырткан куьшли тилим. Шеберлигинъ сукландырган сыйлы тилим. Шал-Кийиздинъ оьткир оьткин сыдырасында, Досмамбет Азавлыдынъ язбасында, Казтувганнынъ алавлаган юртында занъыраган сесинъ оьмирлер артында. Тынълайман да, тоялмайман йырынъа, йырынъдагы терен ойлы сырынъа. Бала шактан ойларыма киргенсинъ, юмартлык пан юрегиме синъгенсинъ. Анам сенде дерт таркатып толгайды, яслыгынынъ йырын айтып сарнайды. Аьзиз сеси дуьмле муьшем козгайды. Ногай тилим, калай мага